Viia Tama lenei taeao. Toe faatalofa atu ma ofo atu ia i si o tatou aiga ia i le alofa faasoa Tama ia le Alii. Maua foi nai laolao, maua foi avanoa tatou feiloai ai ma tatou mafuta ai i lenei taeao. Ia faamanuina le suafa o le tatou Tapaau i le lagi. Matou Tama Silisili Ese, o le Tupu o Tupu lava lau afio, o le Alii o Alii. E leai se tusa ma oe. E leai lava se tasi lo matou Atua matou o i ai. La Peteru lava ia, o ia matou o i ai o i lau afio upu o le ola. O au afioga mau savali. E aoao ai i matou. Faasavali ai o matou olaga e tusa ma lou finagalo. Faafetai tele i lenei taeao. Faafoi atu ia te oe le viiga ona ua aulia fiafia lenei taeao fou. Mo lo matou malosi faafouina. Ae le gata i lea o le matou ulufale atu i malumalu tapuai i le aso ananafi. Mo le faasiligamalosi. Pale laei feau ma galuega o lenei vaiaso. I le matagofie o lau afio. E ala i lau upu folafola. Ma lou faatasi mai o matou tagata. E ala i le mana lilo o le Agaga Paia. O lo matou fesoasoani sili lea. Faafetai Iesu. Faafetai Tama i lenei taeao. Alofa mai le talatalanoaga i lenei taeao e ala i au afioga ma au savali. Ia, faapena foi ona goto i o matou loto, matou lagona faatasi ma le au uso. Ia, maualuga lava lou viiga. Ae tumau pea le faatauvaa i o matou tagata. Tatou ma lau afio le faasoa i lenei taeao. Viia o lou suafa Iesu. Amene ma amene. Ia, viia le Alii. Praise God. Lea ua faatalofa atu, lea foi ua momoli atu le loto faafetai i le Alii i lenei taeao. Ia, aua e leai lava se isi na te faaopoopo se iota o lona soifua, ia po o so matou ola, ua na o le alofa faasoa o le tatou Tama ia i le lagi. Viia la le Atua i lenei taeao. O le Aso Gafua lenei ia matou i nei Samoa. Ia, o le aso 4 foi lenei o le masina o Me. Tasi lenei aso, tasi lenei masina e ese le toatele ai o le matou aiga na fananau ai. Ioe, toatele i latou na fananau i le masina o Me. Ia, o le masina lona 5 lenei. Ia, a o le aso lona 4 la lenei. Viia Tama, viia le Alii, faafetai lona alofa, faafetai lona agalelei. Ia, ua faapena ona tatou i ai faatasi ia i lona matagofie. Ia, viia le Alii. O le alofa faasoa o le Alii i lenei taeao. Ia, o lena vaiaso e fai si pisi, fai si tele foi o fuafuaga ma lavasiga foi sa faapena ona tatou i ai, ona matou i ai. Ia, e viia lava le Atua. E maofa foi le loto i le matagofie, e maofa foi le loto i le silisili ese o le Alii. Amene. Ia, i le faalavelave sa faapena ona auai i lena vaiaso. E maeu lona alofa faasoa. Ae so o se mea tatou te i ai, tatou taumafai e puepue maua, tatou taumafai e taofi, tatou taumafai e nono mai pe taofi mai, ia, pe aoaoina mai foi tatou mai le faasoa i lea taimi ma lea taimi. Amen. Pei o le uiga o se faamatalaga, sa ou auai atu i le itumalo se tasi o poututoa o le Matagaluega o Aoga, ia, i le vaiaso ua mavae. Amen. A faalogologo la i molimau, o le tele ma le tele o polokalame ma fuafuaga o lo o run ai le tatou Matagaluega o Aoga, ia, ma aganuu i le taimi lenei, ia ma tausaga foi ua mavae, o lea toa manumanu o le galuega. Ia, ae viia le Alii, ese le matagofie o molimau. O le toatele la o matou, ia, ou te iloa foi o le toatele lava o tagata uma, faatoa latou silafiaina, ia, e fai si tele o le sao, fai si tele o le aoga o lea foi tamalii i totonu o le Matagaluega, aemaise o le atunuu o Samoa. Ia, e faigofie ona e iloaina ma e silafiaina le taua tele o lea tamalii, ia aua foi sa auai ai le Ao o le Malo i le i lona fale lauusiga po o lona toe sauniga o le Kapeneta ma le Palemia ma lana Kapeneta o Sui Ao, a, ia sa i ai foi ma le, ia, toina atu foi ma le tagavai o le atunuu, ia le tapuaiga a si ona toalua, ia po o si ona alii, ia faapea le nofo a alo ma le paia o le aiga alii. O le mea taua la na ou taofia mai ai i, a, o le mea foi lele o le o le, o le tautua e faia ma le loto faamaualalo, o le tautua matalilo, o le tautua e natia, o le tautua e le tautaua. Amen. Ana le tuu le Malo, ana le maliu, e le iloa atu o ia na faia lea mea, o ia na faia lea mea, ae viia le Atua. Ae le o faia mo se tagata se toatasi, ae le o faia ona o lona aiga, ae le o faia ona o sana fanau, e le o faia ona o sana tama o i ai, a po se close relative o i ai i totonu o lea mea e ala ai ona taumafai e fai. Leai. Mea uma faatinoina, mea uma taumafai e faia, ia, mo le lelei o le galuega faafaiaoga, aemaise o alii ma tamaitai faiaoga, puleaoga, siasi aoga, ia ma le Matagaluega o Aoga. Viia le Alii. Ia e le gata la i lena, ma e tele lava, a, Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Komisi o Galuega, o le SQA, o le Iunivesite o Samoa, ia e oo atu foi i tua, ia, le auaunaga. Ae talu na soifua, masani na matou mafuta, te le faalogo atu a mea faapea mai, o le mea lea na fai au, o le mea lea na fai au, o au lea na sau e fai le mea lea, o au lea na sau e fai. Leai. Amen. Lagona ai le faamaualalo o le loto. E lagona foi le olioli i le Alii. Amene. Ona o le soifua. Lea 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 tau aumai le tusi lea a le Mataio e fa, ua fetaui lelei ma le masina lenei, oi ma le, ma le aso lenei. A, aso lona fa. Mataio e fa, faaosoosoga na oo ia Iesu i le vao. E, ua masani tatou i le faaosoosoga. A, ua masani tele tatou i le, le upu lea ma le afioga lea a le Atua. Ina ua agai Iesu foi lea i, amen, uma o lona pae'a o lona papatisoina, papatisoga, ia ma agai atu ai Iesu i le, ia, pe ua faaoge foi o ia. A, Jesus in the wilderness, ua i ai Iesu Keriso i le vao, i le, i le vao. Ae ua agai mai ai i ma le tofotofoga. A, ia te au, e tofotofo, manatua upu ia e lua eseese, o le tofotofoga, a, amen, o le tofotofoga ma le faaosoosoga. Amene. E foliga mai o lea ua tofotofoina le malosi o Iesu Keriso, ua ave e lona Tama i le vao, ina ia tofotofoina o ia. Ae i le galuega a le tiapolo ma le mea o lo o leaga, ma le o lo o leaga, ua faaosoosoina o ia. Aleluia. Viia Tama. E ese le tofotofoina, ese le faaosoosoina. E tofotofo mai Tama, fai mai Tama e tofotofo i agaga uma pe mai ia te au. Amene. Ia fai mai foi le Tusi a Malaki, tofotofo mai, pe ou te le tatala pupuni o le lagi ae sasaa atu manuia. A, le talanoaina o le sefuluai ma faiga taulaga. Lona uiga, e, e lelei le tofotofo. Tusa o lea ke pei o le faiaoga, fai le vasega, uma lesona o lea vaiaso, ia tuu atu nai test e fai ai lea, ia e test ai le fanau pe a mai, o le toe autalu ai foi la, ia lea ma toe agai i savaliga. E ese mai le tofotofoga i le faaosoosoga. Faaosoosoina la Iesu e le alii o Satani, po o le alii o lenei lalolagi. Ona aveina ae lea o Iesu i le vao e le Agaga, the Holy Spirit took Jesus into wilderness. Sa ave i le Agaga Paia. Le la le lele no fai atu na tofotofoina Iesu. Sa tofotofo e lona Tama e ala i le Agaga Paia. Ae o le galuega lava ia a le fili, e leai se kofokofo. Na o le faaosooso lava lana mea sa fai. Sauni mai Satani e sau faafofoga mai, ina ia faaosoosoina e le tiapolo. Tofotofo ma le faaosooso. Tofotofoina o ia, ia ave le Agaga Paia e tofotofo ai. A le fai mai na ave ina ia faaosoosoina e le tiapolo. So the Holy Spirit knew what is gonna happen. But he took Jesus there. Na ana silafia e le Agaga Paia le mea e tupu, e faaosoosoina. Ae na ave lava e le Agaga Paia Tama, pe na ave e le Agaga Iesu Keriso i le vao. O le talitonuga, tofotofo. Ae e tofotofo e ala i le faaosoosoga a le Alii o lenei lalolagi. Ia o a mai le taeao, o a mai tatou, ia o au foi. Amene. Fia ni tofotofoga e le, le gafatia. Fia ni faaosoosoga ta te toilalo ai. Amene. Viia le Alii. Praise the Lord. Ia, viia Tama. Ia tofotofo mai Tama ia tatou, ia ma tatou lagonaina ia. Ia, e ma e le tuua foi tatou e Tama i se tofotofoga e tatou te le lavatia. Amen. Na o tofotofoga tatou te lavatia, ia e ave i ai tatou e Tama. Ave lea o Iesu, ua o faalaina o ia i po e 40, ia, ma ao e 40, so 40 days, a, sa i ai le fasting lea a Iesu Keriso. Mulimuli ane, ona fia taumafa ai lea o ia. Alu loa ma le fia taumafa. Iloa lea e le tiapolo, loa lea i Satani ua fia taumafa Iesu, ona alu ane lea ia te ia, o le faaosooso o Satani lea, o faapea mai, Afai o oe o le Alo o le Atua, ina fetalai atu ia, ia liu areto nei maa. E lele na laina fai atu mai lenei tusi, ia ona ua bless le loto i lea vaiaso ina ua faatasi atu i le tuumalo o si o matou tina lea. Tagata e le tau i lona malosi. Tagata e le faailoaina lona tagata, a mea o ia na faia se mea. A mea o ia na, na amata lea mea. A mea o ia na faia le polokalame lea. A, amen. Leai. Pei ia la o Iesu Keriso. Na iloa loa e Satani o fia taumafa Iesu, kolosi age loa. A lea na kolosi afai o oe o le Alo o le Atua. If you are the Son of God, faalogo i, faalogo i mea le tiapolo. Faalogo i le leo o Satani. Ia mataala foi tatou. Ia mai foi tama le mataala ia te au. Ia o oe ma i tatou uma. Ia o tatou mataala. Faiga o le leo o le lalolagi. Faiga o le leo o le tino i le taimi lenei. Faiga o le leo e taamilo mai ai Satani e amata mai ana faaosoosoga. Afai o oe o le Alo o le Atua. Talagoa le toeaina i le mea e gata ai. A, ua oso a Satani se i ta'u ia Iesu Keriso. If you are the Son of God, afai o oe, lona uiga o la e mana'o e, fa, e ta'u atu, ia e telē a le mea lea e saofa'i ia Iesu. O ia o le Alo o le Atua soifua. O le Alo o le Tama o le lagi ma le lalolagi. E leai se isi e tusa ma ia. Mai afai o oe o le Alo, ia lea ua amata pei ona ou talanoa atu. Lea ua amata ona tuli mai pe faapea atu Iesu, yes, I am the Son of God. Yes, I am Jesus. Ah, o a'u o Iesu, o le, o le atalii o Iosefa le kamuta, po o Iosefa le, le Iutaia, a le, le Iutaia. Amene. Na auina mai e Iesu lana agelu mau ai a'u. Leai. O ia le Atua lana agelu mau ai Iesu. Leai. E leai. E le i faapena ona mai afai o oe o le Alo o le Atua. Fetalai atu ia ia liu areto i nei maa. Ah. Faafofoga i ai sau a le tiapolo. Masani foi ona faaosoosoina ai tatou. Se kaga e fai. Faapea o ai oe o oe o le aoao. Se mea te popole ai fua e e leai se faifeau kaga e fai o oe o le aoao. Faaosoosoga foi ia la e te iloa lelei o le o le proper channel, alu i le faifeau, alu i le tagata maualuga, alu i le a taitai, alu, a la e faaosooso mai. Mai ia, o le a mea e te popole ai oe ia ngai te Amen. Mic ah. Pastor po kili atu le mic viia le Alii. Ia, ia le Alii. Ia, ia, maua lelei. Le ua manino. Praise God. Ia, ia tama. E le i avea le tulaga Atua o Iesu Keriso. Toe fai mai i tatou mataupu. E le i avea le tulaga Atua o Iesu Keriso. A, ma auala e, e, tau, e talanoa atu ai Iesu iā Satani. Ia, o au o le alo o le Atua, o le au faasaga aku i maa ia. He can do anything because he is God. E mafai ona ia faia so o se mea, auā o ia o le Atua. Ae ese le taua Solomon au. Fa o ao mai ia mo au lava ia. Te iloa foi afai e pai atu le ia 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 tama ia te oe ma faamanatu atu ia te oe. A ko ke leo se lesona na ou maua mai ia i lenā vaiaso ua tuanai atu. A, i le matautia o le Atua. Viia le Alii. Ma lona silisili ese. Praise God. E le o mea ke faia e faailoa aku ai oe. Ia, ou te iloa fai le mea ngā leaga o au o le pule aoga. Ou te iloa fai le mea ngā leaga o au o le faiaoga sa ou kusia le peisiga ma le laupapa ma le... Leai. E le talanoa i le malosi. E le talanoa i se iloa, e le talanoa i se agavaa. Amene. Ae ese le manaia o le kerisiano. E tali according to God's word. E tali faatatau i le upu a le Atua. Manaia tele. Manaia tele lea kerisiano e tali e fuafua i le upu a le Alii. Amen. Fai mai Iesu, e la taumafai e faitau atu. Ah. Ona tali atu lea o Iesu ua faapea atu, Ua tusia, it is written, ua tusia. O tali uma a Iesu na ave, o tali uma a Keriso na ave i le tiapolo i lea taimi na la feiloai ai, i lea taimi na la mafuta ai, e le i tali Iesu i lona malosi. Faatalofa atu Pastor, lau susuga toeaina, Asio Akuso, Faafetai mafuta mai lenei taeao, viia le Alii, alofa atu. O le ia se taimi foi ona feiloai lea, se i tau vaai se tatou polokalame po ua ae atoatoa ia toeaiina, ia ona tatou feiloai foi laia lea ma logo atu lau susuga ia pe a maua se tatou appointment tatou toe agai ai i o i le toeaina i lenei vaiaso. Viia le Alii, tatou taufai tatalo i le faamalologa a le Alii i le tamataitai o le atunuu, ia faaauau ai polokalame ma fuafuaga uma ona e le iloga na ae lelei i lena vaiaso. Ia na o le media na o le press sa lea na faatino ma le media. Viia le Atua. Lea ou te talanoa atu ona o se mea na ou na ou lagona ai le fiafia ma le olioli i lena vaiaso ou te pisi ai i faiva, ae ua filemu ai lou loto. O tatou tatou te tautau atu o tatou tagata e i ai taimi alu alu lava le tala ou te faapea atu, ia o le mea lena na valaau mai ou alu atu fai le mea lena ma a pe ta te tago tau lena mea ta te faailoa. E mafai foi ona alu alu lava le talanoa e faapea, ia o ai foi e tau mai ai ia te au o au o le faiaoga? O ai foi e tau mai ai ia te au o au o le tagata ofisa? O ai foi e tau mai ia te au o au o le tagata ua uma ona saili faailoga ma Amene. Viia le Atua. Ma o Iesu, e le i faapea na osofaia e Satani i le, i le, i le vao. A faapea o oe o le alo o le Atua, e le i oso a Iesu faapea, ia, o lou tama le Atua. Viia tama. Fai mai Iesu ua tusia, for it is written, ah, ua tusia. Le a le uiga o le tusi? Le a le uiga o le tusi? O le tali le upu a le Atua. E le mafai ona tatou malo, manumaloina le lalolagi lenei pe a le faatumuina i tatou i le Afioga a le Alii. E le mafai ona tatou manumaloina. We can never and we can't overcome those problems and this flesh. Amen. We're fighting and striving every day of our lives. If we don't fuel ourselves with the word of God, pe afai tatou te le faatumu i tatou i le upu a le Atua, pe afai tatou te le mafuta i le agaga o le Atua e ala i lana upu. Faatalofa atu ia Margaret Ailao Tui, ia viia le Alii. Fai mai Iesu, ua tusia, e le na o meaai e ola ai le tagata. Oka. E tali Iesu, e tali i luga o ana afioga ma ana savali. E o ia e tagia mai se tali, e lilo. O le uiga o le tali e lilo, e matalilo le tali. E tautua matalilo, e le fia faalialia. A, viia tama. E le soona tautala, e le faanatinatia, ae fai le upu a Iakopo e faataalise lana faalogo, e faagesegese lana tautala, ae faalogologo i le manalilo o le Agaga Paia. E pei uma o tatou. A tupu fita, a tupu faigata i luga o le ala i lau galuega, ma ou faiva i lea aso ma lea aso, faatelegese lau tautala, faataalise lau faalogo, ia vave lau faalogo, faagesegese, ma e mataua le upu a le Atua. Faalogologo tama, where about in your word e sau ai le faafitauli lea? O fea i totonu o au savali ma au afioga e tatau ai ona ou tauina le taua lea? E tatau ai ona ou faasaga atu i le faafitauli lea? Le tasi se faafitauli. Usuai le aso gafua, ia o faiva o le faifeau, e fita ma faigata o faiva o le faifeau. E, e tatou te le iloa foi mea e agai mai ai fita i lona ia ala. Faiva o le faletua, faiva o le aoao, faiva o le tiakono o totonu o fale faigaluega. E le laitiiti, faasaga mai le faiaoga agai i le puleaoga, faasaga mai le matua agai i le puleaoga, faasaga mai le community agai i le puleaoga, faasaga mai le fanau agai i le puleaoga, faasaga ane i matua i faiaoga. E tele ma tele fita ma faigata. But we need to settle down. Ae moomia le tatou nonofo lelei i lalo, faataalise ona tatou faalogo, faagesegese ona tatou tautala. Fai mai lea o Iesu Keriso, ua tusia, e le na o meaai e ola ai le tagata. Aleluia. Aleluia. Praise the Lord. E le na o meaai e ola ai le tagata. A o afioga uma e tulei mai le fofoga o Ieova. E se vaai la le kali. E le tali atu i le malosi o. E le tali atu i le malosi. Ae fai mai, ua tusia. Kerisiano, aiga o le Alii, e oo foi ia te au ia ma lou aiga, tatou te le malolosi ai pea. E tatou te tau loa le taua i lo tatou malosi. E tatou te faaaogaina loa faapea atu o au o, o ai, o ai le ituaiga aiga ou te sau ai, o fea le maualuga ou te i ai, o le a le tele o au mea o lo o i ai. Solovi loa le ta faatuatuaga, solovi loa le tatou faamoemoe, ua le iloa atu Iesua ua fai le loto o le tagata. Ae vaai le manaia o le tali a Iesu Keriso. Ua tusia. Tali le afioga Ieova. Amen. Lenei vaiaso ma le amataga o lenei vaiaso. E le tasi. E le tasi se E le tasi se tali atu a Iesu Keriso i ia Satani i lea faaosoosoga. Matua foi na tatou amata mai, e ese lava le tofutofuga, ese le faaosoosoga. Na ave i o Iesu Keriso, na ave i o e tama pe na ave i le agaga i le vao. O le talitonuga o le agaga, tofotofo. Ae faapefea ona fai le tofutofuga? E fai i le faaosoosoga. O le a le faaosoosoga? E mai ia Satani le faaosoosoga. Faaosooso e Satani ia ala ia le talitonuga o Iesu. I'm gonna test you there. Amen. O le Atua. Ou te tofotofoina oe lou atalii ina. Po o a mai taua. Ae tofotofoina o lo o i luga o le savaliga, po o i luga o le sailiga, po o lo o i luga o le taufutuliga, e ala i le anapogi 40 aso. Aleluia. Tasi foi lea mea taua lea e aumai i i, o le olaga saili, o le olaga tautua, o le olaga auauna i le Atua. E le fifilemu. Ah. Alu i le vao, faatigainaina ai lona tino, ona o le naunautai, e faatumuina i le mana lilo o le Agaga Paia. Ae alu ma le upu a le Atua. Ae nofo i le mamalu o le Alii. Amen. We are carriers of a fire. Alu Iesu, alu ma le afi o le Agaga Paia. Pei ia o le mea fua le kalalia a Satani. E pei ia o le mea fua le e solovi ifo o Satani i lea taeao. Amen. E le i tali atu Iesu i lona tulaga Atua, a ua tali atu ia te ia i le upu a le Atua. Ua tusia, e le na o meaai e ola ai le tagata. Tala masani, ae pei ua aumai i le taeao lenei, o le tautua matalilo, o le tautua e faia ma le loto faamaualalo, o le tautua e le iloa atu. Amen. Viia Tama. Praise God. Faatalofa atu foi i tama faifeau, tama taitai, Susuga ia Luanai Matautia Salavea, mafuta mai lenei taeao, faafetai mafuta mai Pastor, viia le Alii. O le tautua, tautua a lenei tinā sa matou i ai i lena vaiaso. O, ka ni mea tetele sa faia mo le Matagaluega o Aoga, ma faiaoga a le atunuu, ma le atunuu o Samoa i le Komisi o Galuega, ma so o se vaega ma, a, ae faatoa iloa lava ina ua molimauina ua maliu. O le tele o faiaoga, sole, ua tele lava o mea na fai e le loomatua alii. O le matua, tautua matalilo, e le iloa atu pe alu tautau, pe alu faapea atu tagata o au na tusia le mea lea, o au na tapenaga le mea lea, o au na faila le mea lea, o au na faaosoa le poloketi lea, o au na sailia, never. Faapena Iesu. Afai o oe o le Alo o le Atua, ia taute le Mataio e fa. Ia, faaliu areto ma anei. Afai o oe o le Alo o le Atua, e tatau ona fia maka muamua Iesu a la e manino mai ia e iloa e Satani. He is the Son of Christ. He is the Son of God. Christ is the Son of God. Leai se fia maka muamua. E leai se fia matautia. E leai se fia tagata iloa. Ae faamaualalo le loto. Pena uma le manaoga mo Kerisiano. Po o fea ma fea i ai lo ta iloa, po o fea ma fea i ai lo ta agavaa, Po o fea lava o i ai meaalofa na aumaia e Tama ia i tatou, o ana faamanuiaga i ou aao ma o tatou lima. Ave a lalo le i'a sa saumani. Ta'i a lalo le i'a sa saumani pei o Iesu, e le i tali atu i le malosi. I, o a'u o le Alo o le Atua, o mafai ona ou faaliu aleko. Ua tusia. A, o le ala e fai mai Iesu, Satani, a le faitau sau Tusi Paia. Amen. Ona mamā ai lea o lou loto eleelea. Ona aveese ai laia o lou ola kaufaavalea. Ona alu ese ai laia lea o lou matau'a. Amen. O lou loto leaga. Ma lou inoino i le fanau a le Atua. Ae a le faitau sau Tusi Paia. La e tusi i totonu o le Tusi Paia. Amen. Malia Losa and Tasi Teresa, faatalofa atu i lenei taeao viia le Alii. Tali i le tali maualalo. Ua tusia. Amen. Faliu areto ma. Praise God. Le tatou te tusi Mataio e fa. Koe ave foi o le tala masani. Ah, o le tali atu lea Iesu o faapea atu o tusia le na o mea ai ola i tagata o afioga uma e tulei mai le fofoga o. Koe ave foi lea le tiapolo i le ai paia ua ia faatuina foi o ia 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 le tumutumu o le malu. Malu ona fai mai lea o le tiapolo ia Iesu, afai o oe o le alo o le Atua, koe apply foi i. Oso ia i lalo. Auā ua tusia e poloai o ia i ana agelu. A, viia Tama. Lakou te sapasapa ia Iesu. Koe sau foi le tali. Ua tusia. E te ifo atu i le Alii lou Atua. O a ni au galuega o fai? O a ni mea matautia o faailoa atu e Tama? E ki o fai mai tala le tusi a Mika. Feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. Talanoa foi au ia te au o lo o tautala atu i lenei taeao. Ma le loto faamaualalo. Amen. Aua le mimika. Aua le taalo i le iloa. Aua te talanoa i lou malosi. Aua ou te faamoemoe ma ou faalagolago, o le tala lena a Tusi a Faataoto. Ah, don't lean on your own understanding and your wisdom. Aua te faamoemoe. Aua e malaia le tagata e faalagolago tagata, Tusi a Ieremia. A o le fai Ieova mo na lima taumatau. Lagona ia. Mea tatou te faia, faia ma le loto faamaualalo. Auaunaga iā Ieova, auauna ma le loto faamaualalo. Le tali atu i le malosi, ae sailiili ma suesue i ana afioga. Fai mai lea o fai salamo o Tavita, ua ou teu lou loto au afioga, ina ne i ou agasala ia te oe. Teu au afioga i lou loto. Ne i taia au i luga o le ala, ona masoe lea, ona avea lea ma mea ou te agasala i luma o Ieova. Le a lou taua, o a le fita, o a le faigata o lenei aso ma le amataga o lenei vaiaso. Taia i le upu a le Atua. Aapa i le upu a le Atua. Faamalosiau i le upu a le Atua. Na ua i ai le isi faamalosiau manaia na avatu i le aso ananafi. Malumalu tapuai. Faamalosia i tatou ma le savaliga o lenei vaiaso. Alu fiafia. Malaga fiafia ma lou alii i lenei vaiaso. Faaolioliina ai i tatou uma. Vaiaso foi nei, ia o le vaiaso o tapenaga o nai tinā mo le latou aso sa. Tele ma tele le mau mea o lenei vaiaso. Aleluia. Amene. Vaiaso lenei. Vaiaso mo nai tinā, ia ma le latou tapenaga. Agalelei mai le Alii. Tinā, e le o le laei, e le o teuga, a ia nofo tupu tamā i lou loto. E ala i ana upu ma lana savali. A nofo ai leaga le mea o le tiga e ese le mimika. A, e ese foi ia e i ai tinā e ese le filemu, ese le tamalii tausaafia uiga. Ai foi tiga oi. A o ia sisila uma atu le lalolagi o manaia lona laei. Amen. Ia o nā mea uma o mea o teuga e viia le Atua, e viia le Alii, viia ai Tama. Ae manaomia le upu a le Atua tatou te ola ai. Tapa i ai. Saili faalumaga atu le tama o le aiga, la e tua atu le tiga e mau i le upu a le Atua. E mau le toovae i afioga ma savali. saili atu le fanau ae tali mai le tinā e mau le toovae o lo o i le Afioga, pe faapea mai ua tusia, ua tusia. Ae fai la lenei vaiaso a, a leai se toonai o le Aso Sa e vaai atu lava tinā tau leai se mea mai ua toonai. Fai tala tinā, ua tusia, e le na o meaai e ola ai le tagata, a o afioga uma, paia uma, ia, e tulei mai le fofoga o Ieova. Viia Tama. Aso 4 lenei o le masina o Me, ia, maligi foi nai uaga i totonu o le atunuu o Samoa i le matou tala faataiopia, ia o lo o toulu foi nai uaga. Ae ese le manaia o le omai faatasi o uaga o Amen. Ia timuga, ia ma uaga o faamanuiaga e ala i le upu a le Atua. Ua tusia, ua tusia, ua tusia. O lo o i Afioga a Ieova, Satani, e te ifo atu i le Alii lou gutu. Satani, e le na o meaai e ola ai le tagata. Sau ia i ou tua ma lau sikeiliga e tau agai mai le vaiaso lenei. O lo o soifua Ieova e faamanuia i faiva ma tiute nei vaiaso. Agalelei Tama i lenei vaiaso. Aua ne i tautaua oe o se alo o le Atua. E le o le fai mai loa o oe o le a faifeau osofai. E le o le fai mai loa o oe o le pule aoga e maualuga lou loto. E le o le fai mai. Even Jesus, tiga na fai mai, if you are the Son of God, tiga na fai mai o oe o le alo o le Atua. Leai. E le i avea lena ma mea e faaosoosoina ai lona loto. Na o le olioli o lona loto fai mai. Tali le afioga a le Alii. Fai fita o lenei vaiaso. Ai lau upu a le Atua, e te alu mauuu. Ai ai faigata ma fita, Tama, o le a lau Afioga Paia e talafeagai ma le faafitauli, aumai loa pale laei ai ou fita ma faigata. Tama lenei taeao, manaia au Afioga ma au savali. Ua o se ua e lanu faalanu maaveave i le faalogo ma le taofi ma le lagonaina i le loto. E vaivai le tagata. E i ai taimi lo matou Atua e solomuli ai ma solovia ai. Faatuatuaga ma le faamoemoega o le tagata. Peitai, peitai, o lau afio ma au savali, o au afioga lo matou Atua. Ua matou talisapaia. Fai lea ma taitaitama. Avea ma Tulafono e tātā ai le moa o le ala lo matou savaliga ma lo matou sa. Vaavaai atu ia te oe. Agalelei le alu atu o lau upu i le faafofogaaga a lou nuu ma ou tagata. Fai atu paia ane paia. Matou valaau foi i lau afio, alofagia lo matou tusi o matou malo, sausau le ea, le sami, le laueleele, le vanimonimo o Samoa i le malo. Malutia le Ao o le Malo, mamalu o Samoa ma lana masiofo, Sui o le Fono Sui Tofia po o Sui Ao, Palemia ma lana Kapeneta, Palemene o Samoa, le Ofisa o Faamasinoga, Matagaluega o le atunuu, Faauluuluga o Pisinisi ma Alamanuia, Samoa, faamanuia ia te i latou. Ia viia lou Suafa Iesu. Ia viia lau Afio foi ia te oe nei. Ia, lau faamalologa i totonu o aiga taitasi, faafeiloai foi se manaoga i o matou loto ma i latou uma. Faamagalo i matou. Taulia lau upu i lenei taeao, a o au afioga. E sulu lelei o matou vae, malamalama i o matou ala. Ia viia. Faamagalo mai le ifoga e sese ma se upu o soona lafo i luga o le upega tafailagi ma i matou uma a o faafofoga o lou nuu. Faamagalo mai matou. Ia viia lou suafa. Foi ia te oe le viiga o loo Iesu. Amene ma amene. Ia, faamanuia Tama i lenei taeao. Agalelei atu Tama i lou loto, fai atu pai ane pai ifo. Ia manuia tapenaga i le ulufafo ma le ulufale. Matou te alofa tele atu mo outou uma. Ia, God bless you all. Soifua ma ia manuia lenei aso.